Nomboring ko era phone leave contingencies ke parlu tarapung hawar arat kedam ke bang kisung lapen ke jok kelong je phan tarapung bad association puise committee seng pondo bang so bad association atum pen tarapung pen dola mara adak towar kilometer thongkep adak towar selam ponlo bang so towar selam ponbom ahut cm dr tuliram rong hang bertalong si Lak AC nang pidundo lapen nilip contingencies MEC pobitro rong pisita suri phokem nang rabdundo lapen bidateron sita tarapung hawar arat kiduki sungalam chini pami ajok tarapung hawar arat aphan nang cherabdun theka pot tarapung bad association atumpen akiropa jirpon lapen dorbaguri contingency aprangsi abang gela news media kapacit hang akorte tum hans tame aprangsi akero paper piglo pini nilitum news media aphanil tum ke hang nang ko kadim ke lason hello je nilitum tarapung arlo kolong nilitum ke ningkan soksi kebak andolo nilitum dak tarapung gedo bon sitame nilitum malong kedam kewang tuwar awar sai ka bipena jong nilitum pena na kisung dolo bon sitame pining aningkan 2022 ningkan surini ra ingkora hini ningkan nilitum la bike association pu amen nilitum irpen labangso tarapung arlok abaha phan nilitum towar nilitum ki claim cheng pondo la soteng pen non nilitum labangso towar hake claim ki cheng pen non an ke nilitum atowar abang ki chun ason sin nilitum chi theklong lo bon sitame nilitum la bike do tum an part ame karbar ke claim tum an long nilitum tangka nilitum chirung si labangso assign nilitum claim lo bon sitame nilitum along kedor de det penajok si nilitum nanglitum phanang koklo an par sitame la ilitum council ke cari CM tuliram rong hang alangli sitame aning kimi pen niltum labangso atowara phan alangli hin pen sitame akiram nang pidun lo an partame ilitum local emisi pobitro rong pi alangli hin pen sitame labangso atowara long nang chirabdun lo poi phir sitame alangli tum nang chirabdun depen sitame nilitum apreng bangke dukoglang aposi labangso apreng nilitum kichitu thek jia phan la peniltum kitulong jia phan la council ke charia tum phan sitame CMEM an par sitame la MP MLA alang litum phan sitame puthot nilitum labangso atowar apreng
kitua long nang serap dun je phansi niltum bike association a hin pen chuning bilo la inang ko adimang Lakhang koi ra phone live MEC constituency arlo pini ni phang koi ra ner ke matijong surihini rang koi ra hiniar ni nili press club hong ki chok foundation de arni ningarong pen talon pon bangso mai dung ja picnic spot along si talon pon bangso ka talon along nili press club abidi sir ilison timung la pen diopani college principal boson rong pharat tumaman apeng pen chitong dun nili press club ke ja atum do an members do an la pen penang an risoi jang atum do an chitong dun si mesen pen mai pachun pon long ep surihini rang ko hini nili press club indeng hini mahanga thek arni ke talon koila mati dungya kiju yaklam allo pini nilitum labangso nili press club indeng hini mahanga thek arni nilitum sen me apen kedam tang nilitum kan hini nilitum ke claim kedam la pen nilitum niliphan ko ansi represent nangjima nilitum electronic media la pen printing media no anstame nilitum nili press club koi pen selang pet pen nilitum isi unity pen nilitum thek an pen nili performance nilitum arjat la si pini nilitum labangso deng hini nili press club am hang thek arni long puthot nilitum andeng en pontulo non kewang jilang sitame nilitum nili performance lan su se sarkar pen bikhai koi ke Karbi Anglong autonomous council pen kedeng pon labangso development an sitame nilitum thek an pen nili performance ko an si nilitum phanang sanction ma la so puthak ko an si nilitum nilip MEC constituency long ko an si phil long kam claim ma lahang ding sitame nilitum unan Karbi Anglong arat West Karbi Anglong arat la pen pir thedang ahong jai long sitame nilitum kipeklang ponji la pen claim ponji phanitum bolgon ko la sondak thaksi nili balong organization social organization political organization la sondak thaksi student organization alang litum ki claim ke dam akeng kot kopi ko son man nilitum un an pen thek an pen nilip along nilip aparman nilitum nilip press club poi pen arjat tipsi nilitum non kidang la an sami ke mesenji phan lan su se nilip MEC constituency angkang an su se KPM ponji phan nilitum electronic media la pen ke print media ahong jai pen nilitum thek an claim pon pusi pidi ditum nili press club hoi pen nilitum isi andeng en ponlo la pen ke pini nilitum labang so koila mati dungja kiju yaklam long sitame nilitum Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong la pen India an tok anu sitame nilitum pini labang so electronic media print media ahong jai pen nilitum pacetak poning tung ladak pini nilitum okor nilip press club am hang thek arni le nilitum pini ladak nang peman chot kali nilitum isi